Hanang wiyati. Sukaning tuas ngapulang lulut. Sawiréh tusing ja ada ané ngluihin elegan kenehé tekéning pacang matemu Semara. Ring ratna kanyaka. Ngajak ento anak luh ané bajang. Sira kriyana patiek wot serik. Irika raris dané Kriyana Patih matur sembah. Duh singgih sawarsa nrepati. Inggih Ratu Sang Prabu, pangincep kayunan Cokor I Déwa. Ngaiwuh sinang saya. Sampunang Cokor I Déwa pacang sumenia. Ngalpa wastu priyanti. Mawastu iwang yén pradé punika sumeniain I Ratu. Nrepati anak nana. Sangulun. Inggih Ratu Sang Prabu, indiké punika majanten dangan antuk titiang mamanah. Duh sama kenek sing kebrek. sakémaon ampurayang titiang Ratu Sang Prabu. Wit ning mudep tiuk mumunguk. Saking kenametan titiangé purun raris taler mamanah pacang mapungu matur. Puya ling ning pinandita. Wénten raris baos Ida Sang Sané Maraga Pradnyan Ida Sang Pandita. Yén sirang bupati. Jeneki raga mong lulut. Yéning wénten Sang Nata Ratu nelebang punika ragané kalulutan. Nitya khanam tami tamah. Setata ngulurin punika guna tamahé. Lukia kaprem tendeling. Yur lahing bala suguna. Ngayu. Kaleson antuk kalulutan, tan éling ring panjaké sané malaksana becik. Lawan teng murka Duskreti ngawas roga Samalihipun yangkara imomo corah, sinah pacang punika ngawé rusak. Enika pastika sampun puniki ngawe rusak ring jagate. Tan udaning yasa hayu. Nenten eling pacang makerti sane becik. Tan wruh teng ari. Nenten rungu pacang ring kawentenaning mesehe. Garwating catur nayu payu. Karusak antuk punika catur naya sandine. Wiakti ngapuharek Majanten sampun pacang ngwetuang pakeweh. Majangan sira Ratu. Duaning kadi asapunika, sampunang, sampunang Ratu Sang Prabu. Natan wismati. Nrumaksing praja mating dalem sanuh. Nénten dados lali Ratu pacang ngraksa puniki wewidangan jagaté Ratu. Sahiti nglucit jero. Sumangdanyané Ratu setata ngawiwékang naya pangupaya. Sabala kosek wahana. Sakancan panjak-panjaké babekelan miwah punika palinggihan. Dipun sanggepa. Sumangdané Ratu sampun siaga sami punika kasregepang. Pangalahiring satru. Mangda sampun sayaga indik sarana sané anggén Iratu pacang ngasorang meseh. Tan kapang-pang wiryanira. Mangdané nénten pacang kuciwa kawisésan Idané. Ring palugon. Ring pacang nangkepin mesehi ring payudan. Donira tan sakti nginek. Mawinan Ida nénten nelebang pacang maledang-ledang kémanten. Ngenem temi tuas kalulut. Ngulurin kayuné sané kalulutan. Pangrengepatik bradangu. Punika wénten piragi titiang parekan Palungguh Iratu duké sané riin. Sang Sri Manu Wangsu. Kula Nrapati lumrahing buh. Ida Maharaja Manu, lelangit cokor déwané. Sapunika wantah kajana loka ring jagaté. Yasanira winus. Ida wantah Rakasa punika ring yasa kertin Idané. Tunggal juga Sri Haji. Wantah asiki ugi rabin Ida Sang Prabu. Kéwala Sang Sri Ndrapawadu. Kémaon wantah praméswari kémanten. Landung punang warsuk. Wiakti wantah gemuh raharja, wiakti punika jagaté. Rikala sini wi. Ri sapamadeg Idané nyeneng kaprabon. Nrepati ngasung smita ngling ngeris. Ida Sang Prabu masmita kenyem raris mawecana Ida sada alus. Wus kateh dening sun. Nah, nah, suba ja kapineh nyén ento baan manira. Sujarira iki Nah, makejang nyén ento ané aturang pamané né. Prihita ati sayang kasadun. Saja nyén ento ngardi rahayu sané ngutamayang kadarman. Puniku nitya kang kinapti. Ento tuah Rahane setata lakar kabuatang. Jagat pramudita. Muatang ento gumine apanga setata sadia rahayu. Wasayu manastapa kita. Nah, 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 kene nyen tu Paman. Cutetnyane nada nyen Paman buin lakar nyebetang. Bilasang kuiki. Da nyen Paman nyebetang tekenang pangrencanan manira nene. Don kuapti lan awiwaha. Unduk ring tetujon manirane ane ngaptiang apang mabuncingan sadina-dina. Wonten ring ngitihasa Nah, unduk ento ada ento munggah di tiasane, Paman. Nah. Kastutian Hyang Pramesti. Ane mula kapingitang antuk Ida Sang Hyang Siwa. Sakrandana Iriantaning Padma Arum. Majalaran baan patemon ring rabi diunteng tunjunge mik. Lan Hyang Wasudewa Ardek Nareswari. Buina Ida Sang Hyang Wisnu masih saha rabin Idane. Sananing watek ya. Nekedang masin tus watek hyangé sami. Sadéwa asta déwi. Sakancan asta déwatané masih matemu tekénang rabi. Pratisting dalaning kamala wekasing tanu. Kalinggayang di lepihan bungan tunjungé ané pingit di angga sarira. Pinuja rikalaning pum. Ento ané kapuja kastawa ri tatkala di pamereman. Ngasari rupiting susu. Pinaka bungané ané ento susuné ané nyangkih. Kinusing sayana. Ané kakuca ditu di pamereman. Ngaganteh rengihning diah. Pinaka gentannyané ento krinyihan anaké luh. Wahu pinurwing jero jinemrum. Ngané tumbén kena di tengah gedongé ané miik. Sahnikang sinjang mrik wangining gumpita. Kemikan wastrané ané kelis, ento cara kemikan pupuré. Ngut katelipan. Wah, ento kemikan ukup-ukupan lan boréh miki. Stutian ri lambang kidung. Pangastawané baan palambang muah kekidungan. Nangara smreti. Panglesuan pangincep smretiné. Leyep ning jnana nirwastu. Matemu ring kayun ritatkala nénten éling. Punika gana dinu. Ento ané mula setata ané kaincepang. Déning widya jnya katung. Olih kamulihan Sang Prabu ring tatwa agamané. Ngaminding Sang Yati. Waluya kadi Ida Sang Pandita. Tan luhia ring siwa arcana. Tusing yén taén Ida lakar nglesu ngastawa. Pinuh sari-sarining tutur. Ngincepang punika sarin-sarin tuture.